Faisalabad is the third largest city in Pakistan and the second largest in the province of Punjab. The total population of the district is more than 6 million, including approximately 3 million in the city's urban areas. Faisalabad is made up of 8 towns with 289 union councils and 413 district council members. By 2020, the district population is expected to grow to 9 million. Faisalabad is contributing more than $4 billion to national exports. However, the Multiple Cluster Indicator Survey report of 2003 to 2004 indicates that still 1.8 million population are living below the national poverty line. In education, the net primary enrollment shows that 36% of children were not enrolled in any formal education and 40% of the population was illiterate. The learning environments in most of the schools were far behind the acceptable standards. And in health, the infant mortality rate was 69 per 1,000 live births. The maternal mortality rate of rural Faisalabad was 150 per 100,000 births. Acute respiratory infection, diarrhea and malaria were among the common health problems in the district. And more than 40% of the district population lacked access to clean drinking water, sewerage systems and drainage facilities. This resulted in high incidence of waterborne diseases. One of the main reasons of this poor service delivery was that the systems and processes of the district administration could not support good governance in the district. Information was managed using a paper-based system, strife with inconsistencies, lengthy outdated records, difficult access and retrieval. This resulted in ad hoc, arbitrary decision-making with neither transparency nor accountability. फैसलाबाद में स्ट्रेटेजिक पॉलिसी यूनिट इस्टेब्लिश किया गया था। मैं ये समझता हूँ कि ये हमारा थिंक टैंक है और रिफॉर्म्स लाने में हमारी जो बड़ी हमें सपोर्ट है और तमाम जो ये हम तब्दीली की बात कर रहे हैं, रवैयों में तब्दीली की बात कर रहे हैं, हम डिपार्टमेंट्स में बेहतरी लाने की बात कर रहे हैं, तो ये हमारा थिंक टैंक इस पे प्रॉपर वर्क करता है। This all started in 2002. After the devolution, the first problem which we faced was how to go about it. And we were lucky enough in Faisalabad that the DFID, which already had some past experience in working in Faisalabad, we started off with a project that was the strengthening the decentralized local government system. The total duration of the project, which we initially signed the MOU with the DFID, that was of 48 months. जब तक हमारे डिपार्टमेंट्स में काम करने में तब्दीली नहीं आएगी, उनका तरीकाकार हम बेहतर नहीं करेंगे, उनका एटीट्यूड हम चेंज नहीं करेंगे, उस वक्त तक जो हम टारगेट्स अचीव करना चाहते हैं वो शायद हम नहीं कर सकेंगे। इसलिए हमने फोकस किया है कि अपने तमाम डिपार्टमेंट्स पे हम पूरी तवज्जो दे रहे हैं, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग करवा रहे हैं ताकि उनका एटीट्यूड, उनका काम करने का तरीका, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वो अपनी समझें और उसमें इम्प्रूवमेंट लाएं ताकि अवाम को उसका फ़ायदा पहुंच सके। It's focusing actually on 3 strategies. The first is institutional change. The second is strategic infrastructure investment. The third part is economic development. At the start of the project in May 2004, the district government decided on a vision which is preempting poverty, promoting prosperity. Mission statement was chalked out in consultation with all the stakeholders. Within the districts, we will provide high quality of services which compare with the best in the country. We will work with everyone who wants a better future for our district. We will establish an effective, efficient and accountable district local government which is committed to respecting and upholding women, men and children's basic human rights, responsive towards people's needs, committed to poverty reduction and capable of meeting the challenges of 21st century. Our actions will be driven by the concerns of the people. The purpose of the project was efficient, effective, accountable and transparent district government in Faisalabad, which is responsive
to the needs of the people, including the poor. The core issue was the lack of effective, efficient working systems and processes. The most basic requirement for addressing these issues were a robust set of systems for finance, revenue, and human resource management systems. In May 2004, the project prepared a corporate plan which provides an overall architecture of reforms to be undertaken in Faisalabad between 2004 and 2008. Strategic operational plans were prepared for each department, which also included evidence-based situation analysis. The implementation plan given in these documents provided clear directions of departmental reforms in Faisalabad in the upcoming 4 years. These plans were approved by the City District Council, ensuring that they were also on board. 86 करोड़ रुपीस का हम डेफिसिट में हैं और फिर उसको हमने प्रॉपर प्लानिंग की है और अपने तमाम आमदनी है इसको हमने कैसे बढ़ाना है इसके लिए हमने टैक्सेशन भी की है. We have developed a web-based online financial management information system in Faisalabad. Through FMIS, we have simplified the financial management processes by introducing online budget preparation, expenditure tracking, releases, reconciliation, and planning systems in the district. The budget which was previously prepared in around about 45 to 60 days, this was only prepared in 7 days. Revenue generation is a key component of the city administration's functions to ensure sustainable delivery of service. Public advertisements, district-based commercial properties, and the bus stands constitute 67% of the district's own source revenue. The CDGF has prepared a revenue management information system to capture all these sources of revenue at one place. यही नहीं पहले सही तौर पे पता चलता था कि शहर में कितने होर्डिंग बोर्ड्स हैं, कितने शॉप बोर्ड्स हैं और इस तरह बाकी कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ हमारी कितनी हैं. इन चीज़ों के लिए हमें एक डेटाबेस की ज़रूरत थी. हमने हर साइन बोर्ड को आईडी नंबर दे दिया, उसका साइज़ कितना है, उसका वो एडवर्टाइज़र कौन है और वो लोकेशन कौन है, उसकी कैटेगरी कौन सी है, उस पर कितना टैक्स बनता है, वो सारा हमने कंप्यूटराइज कर दिया. इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ है, हमारी टोटल कलेक्शन थी 40 मिलियन, लेकिन इस डेटाबेस की वजह से इस साल हमने इसको लीज आउट किया है 71 मिलियन में. Whatever fiscal space which was available to us, it was being managed in a better, most modern way. So it provided enough space to the stakeholders, and it was also a great help to me, being the principal accounting officer of the district. We had problems with our sanitation staff. There were people who were paid salaries without even actually existing. So by basically developing a database of HRMIS, we have managed to identify our employees. 36,000 हमारे पास यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद में हमारे पास लोग काम करते हैं. हर एक की हमारे पास फाइल मौजूद है. उसमें हमारे पास उसने कब ज्वाइन किया, उसकी कब प्रमोशन हुई, वो कितना अपनी ड्यूटी पे आ रहा है, उसको हम मॉनिटर करते हैं कि अब किसी के साथ कोई नाइंसाफ़ी ना हो, किसी की प्रमोशन है उसको टाइम पे प्रमोशन मिले, कोई एक्स्ट्रा प्रमोशन तो नहीं ले रहा. हमने थंब सिस्टम वहाँ पे इंट्रोड्यूस अभी किया है कि वहाँ पर आके वो थंब लगाएगा तो उसकी अटेंडेंस होगी और वो अटेंडेंस हमारे पास यहाँ पे पहुँच जाएगी. जब उसने दोपहर को जाना है फिर उसने थंब लगाना है. ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 20 तक जो हमारे पास फैसलाबाद में तमाम लोग हैं, ऑफिसर्स और जो भी लोग हैं काम करने, हर एक का हमने जॉब डिस्क्रिप्शन जो है तयन किया है. These job descriptions have been agreed to and signed by the concerned officers and all the stakeholders, leading ultimately to a performance-based management culture in the district and improvements in service delivery. The city government staff lacked the capacity to cope with the challenges of implementing reforms in different disciplines. To enhance the capacity of government officials, the reform program chalked out a comprehensive training program, and the CDGF implemented in-house, in-country, overseas and on-the-job training programs. 900 drawing and dispersing officers and accounts clerks have been trained in planning and budgeting, as well as EDOs and DOs trained on medium-term budgetary framework.
The Project Management Institute Lahore has been one of the partners in improving management capacity of government staff. Overseas exposure visits and training have paved the way to implement innovative ideas in Faisalabad. जब से ये ज़िले हुकूमत शुरू हुई है, ख़ासे मसाइल लेडीज़ को आते रहे हैं, ख़ासकर डिसीजन मेकिंग में, और इनको अहम पोस्ट पे नहीं रखा जाता था। लेडीज़ को जॉब्स के दौरान ख़ासकर दफ्तरों में मुश्किलात आती थीं। A detailed gender audit of key departments was conducted, including education, health, finance and planning, agriculture and community development. We are also sensitizing our elected representatives on gender issues. हमें इस ट्रेनिंग से ये पता चला है कि ख़वातीन की शिरकत के बगैर तरक्काती अमल नामुकम्मल है। मेरा तो यही सजेशन है कि इस किस्म के प्रोग्राम आइंदा भी होने चाहिए, ताकि लेडीज़ को भी, हर मेंबर को पता हो कि मेरे क्या हुकूक है, मेरी क्या फ़राइज़ है। To enhance the capacity of elected members, the reform program chalked out a comprehensive plan of action. CCB एक्टिवेशन ज़िले में बहुत कम थी, तो उसके बाद हमने SPU जो प्रोजेक्ट यहाँ सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के साथ चल रहा है, उनसे हमने इश्तराक किया और उनको मैंने अपनी प्रॉब्लम्स बताई कि किस तरह हम इसको मज़ीद एक्टिवेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने CCB हेल्प डेस्क कायम किया। फैसलाबाद में हमने CCB को काफ़ी प्रमोट किया और इसमें 20% पब्लिक की तरफ से और 80% डिस्ट्रिक्ट की तरफ से देते हैं, ताकि डेवलपमेंट के कोई भी काम हो डिस्ट्रिक्ट के उसमें वो हो सकें। उसके लिए हमने काफ़ी लोगों को मोबिलाइज़ किया है, लोगों को एजुकेट किया है। 17 करोड़ के लगभग हम रकम फ़ंड CCB के अगेंस्ट जारी कर चुके हैं और 117 मनसूबे हमारे चल रहे हैं। पहले जब हम CCB रजिस्टर्ड करते थे तो बहुत ही हैज़र्ड सा प्रोग्राम था, हमें नाम ढूंढने में काफ़ी दिक्कत आती थी। हमने इसमें MIS भी अब CCB का तैयार कर लिया है, जिसमें रजिस्ट्रेशन का तमाम तर रिकॉर्ड हमारे पास कंप्यूटराइज्ड है। जब से MIS डेवलप हो गया है तो उससे एक तो ये है कि टाइम जो इसमें 10-15 दिन लगते थे वो शॉर्ट होके 3 दिन तक हो गया है, और उसके बाद जो मेंबरान की ओवरलैपिंग होती थी, एक CCB से दूसरी CCB में चले जाना, वो बिल्कुल ही कर्टेल हो गया है। The elected representatives lacked capacity and knowledge regarding the local government system. Monitoring and participatory planning were their main functions. To improve capacity and performance, the City District Government Faisalabad chalked out a comprehensive training program for them. We also carried out special training courses in improving the capacity building of each elected representative, and around about 3,000 different elected representatives, councillors, Union Council Nazams, Naib Nazams, they were trained. And they were trained to how to run their daily affairs. They were trained how to plan their own budgets. They were also trained to how they can participate in giving new schemes in the development budget of the district. The training manuals were prepared in Urdu so that the elected representatives could understand them easily. The communities are now empowered to voice their priorities to union councils and participate with local government in planning and implementing programs. Another aspect of Faisalabad's change agenda is developing the capacity of NGOs. डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन काउंसिल का एक कॉन्सेप्ट था जो कि काफ़ी अरसा से कि एक बिल्कुल रिडंडेंट हो चुका था। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन को फाल किया गया, उसकी नोटिफिकेशन करवाई गई और इसकी 2 रोज़ा एक तरबीती वर्कशॉप की गई है। After training on lobbying and advocacy, NGOs in Faisalabad are more empowered